Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taram nokjeri ngasi sumhausangum Eshang Karaba Thamoi kuntaruk suba tangkak amo buduna lakjeri mayam punna taminarasi Nungsibana hengali mate wakhalgi irang thamoingi ningai se hengali lemna lengjaramba hakjang kayat kayana lemjaba magun hantarakpani Nungsi haina wahaina haiba kakna nungsiba natte miingna minokna fungdokpa nungsibagi magonso aduki matik wangbani thamoida mami takraba sakpham mama oikrabadi punsi chuppa adumak taduna lei hainaribani pangna hekko kadaba mami dinatre nungsi phongdaba thamoi singduda tanariba mamido Sanana handa wandakana nungairakpasi uraga mabungso panghada haraujay manam malangpagi luna jana loinabagi haraujaba nungaijaboyna adum khanjay adugiso yaungdabadi natte adubu ngambagi achoba maram amasu yauribani mana hairakpa wahai khoding ningsing chumbal phajanba ngamba natte mangaw thiba matawna amuk mitmangda urakpadi lakna phana ngamba natte magi wakhaldo numidangni leimana kaithel halaklaga chak chaminari ngai macha mamauda wari tawrakli aikhoi lem koi budget pagi marup ama tawbodo handak thasida chatlasen hainare thayai chanselakpada chatlasen tanare yohena khumnakli yam phare ne dode indom jaso yam samnendri kaida koithoba langthoba ka shukaide Mimi suwari do dayaw selekle akhai be maso pobi khro do de aidi tale hayang ko na singthai ga tawraga adum chacharage yohena mandom cha deng la dona adudi chatpadi mathak toina adum chatla doina troinom cha mathak ta chatni na hai bani aidi chatpu chatning rabani da kaige nakhoi khakthang thamlamnaga aina chatpase Pukning sa irumlumdaba aduna ay ngimhod amay hawla sirana khalabani aise Indomcha koiba chatpa haisidi pakna chatpa yamanati adoga nyomcha gi tinaba khangnaba mayamga chatpaduna journey sunungaiba yam hendoini akoina sida lehawbaidi kaishu khalunuda angang macha somta natrabada indomcha na kaidawbai wadoino nungaina chatho adu shorukpadi nangnadi hairiba akhoi domcha se yam khanjali sengo macha singna haijilaba adudadi phare chatlagi haidana chatlani hayang chatladi phajaba mayam da obadane loi kawkhradoini sanana noklega hairakpani laingmasu macha singna haijilaba dudadi phare chatlagi haidana yari laimana chatnaba singlangbada yohena lising kun puthoktuna pirakli chatpada sijinana haidana laimana hayang chatkani haimbagi numittuda Sanabo managda kaushinduna lupa lising manga machara piraga wari tawri aina yumda leitringaidane nanam mga khana chaina tawba yade ko phajana ngangnaraga inthina laiminagadawni selsena nangna kaino chana mathamjel haina singna sijino pangcha cha thokanu ko ko cha chatkanu yumda dumak leigadawni haiba phone ngawmado madu khara halu Nang handag phone da lai ma yaure ai no ba khodingi phone do maga hekta lairami akhoi dom cha sima ba pangang dangang mi mana mi ga pau phang na baine hai ai se hal oi jar ba so na khoi ga chahi matang do kalak pa na te ne hai nang na tawri ba irang do ai loina khangni bani nabung na khanglaga phobi ga da ba thabak ti dawganu ko uroi ba ibema nabi ge khongtang hai ba se yamna lu bani Angau baca banggom bani. Macu mana kitang tingki bada adom ko yadana jara galay kidoy ni bunsi chupagi. Ando na hina sing na tangga daw bani. Haujung haki ka kan baya manati. Nupi hay besedi tungkoy na miting sana yung bahay ka daw ni. Miting sana uri pa makay matung tarak pa punsida nungay bahay bada oy ka daw ribani. Ngahaki lamakang na tingna ba migi jirol da pang taraga Punsida makal gi machuda shinba yade ko mina warak da haina kini aduna haina singna khong thangadawni nupidi phajabase sangna leptabani
magunduna lepani. Phanam phajasanu, lamchana phajadraba, magun yaungdraba, malimda khwaidagi thiba nupini. Mitki pothafam oiba yadi, thamoigi pothafam oigadawni. Phana phajadrabasu, magun laibi nupidi, thajaida haina sonagadawni. Aduna nangso, lamchat phajabi, tasing manupi mo oina laigadawni ko. Gyan tarabo, aina hairise. Hana mamangda saikiba khara laiba duda soihaningdra duna handak machana mawung matau ahongba khara lakpa sida soihaningda duna melakpa wani. Laimasi asigumba hek machada haigalli. Kaukiba lairamasu haina toina ningsingli. Nahan makai haibadagi ngasisina kitang amok manung hanjenduna ngangli. Sanasu khangi ngasi mandom chana manung hanjenduna haini basi. Magi ahong mamatawsi mandom chana khangle haibado takpani haiba. Magi kana chungnaklaga ngambagi miskol ama leiramlibaduda call back dawi. Asomdagi ring hek chatpaga ngaiduna leiramabanina patpai khalakli. Kacha nga ba? Kaino itantanbra kaino? Tandeda. Hayang indom chado koiba chatkharnina nang thawai nungaidaba malida. Nang pubidena. Natte kaishu. Oiramni khangi. Mi hanubi mayam chatpado kaisu nungaidui. Nangna chatningaga akhoi mayam tawraga noma kaida noma hekta ko thawra loire kaino. Aduibo amuk nungaidabiga tawdana. Adui natte haibane. Adudi kaigina. Aise akhoi nom chana chingnaba male. Nupa koi beira. Khangde. Yarida. Haujite nang laisami su pharabanina nupa koi bayari kaino. Yam phujindana jaisindanaga tawradine phone hekta tawro. Aingonda phat hekta hairo. Ai salake. Aduda thokjen khaloire kadawroge. Karan sekta ngangningbani ba. Karanati asengbaini. Sanado second khara tumin layuraga amuk sairakli. Ai ngasidi wamta haigena. Hayuna kai wa hainga haino. Yai phadu khangidana. Nang phani na tawbudo padu natro. Sakna hero malaga acting na bet ke tawbudo. Mr. Responsibility do. Ado kadawraba. Ay nahanong ama mayam da chatloi. Mago na ba. Kai ba. Makhoi pabung do. Akhoi da laam. Mahanari haidana. Ay sa warim tang saroge na moy na chatloi. Iha haraw ramba ngamba do khonjal khangon all the na hairakli. Aingonda di kamtaga haide ko. Ay haigadi tawbani. Antuda sumpara ama tarba. Bhai, wari sanarama ba nadro? Sarami. Nang sauganu ko. Saudida, kadawu saudoino. Aina mamasa khangpase. Aina class 11 karakpa antai daini. Nupa na serious oina aingonda haibase. Mana ihan bani. Ado aina mase pamda bay sungyayade. Nong may ko school suri thamada Linaga singthaga school langta panumit amada aina lambida kari ngairigayda mana japmina krase ma thelamagena yadadana ibane punna hanminare anduda mamanaba mage lahongbai barton ma piram sena restaurant amda khami aidi manungda su changdamne mapana lehawi mana ngahangara mona leirambane aduga mapuduna thoraga coffee mamam tang thakona yadadana namdana changhubane Ibani na coffee tha ingaida mi miyam jaga ga phai moina wa khalana khalaga akhoi na haibam ta thobide akhoi dam jok salak baga thangna badai yumda dum hanare andai matung dai manai gi tung ina ba hanjalak bani ai hana siyade hawjik siyade nongmata phajaba wahi amata mangon haida bani aduda mana aingi maramna wakhalena khanchin khibada nungai dabai aine jamjamna dinase Ahenwa wakal khanare sena phajana hairuba khakni atai di kai shai narakte da Tahambro aina haise ngamana sor holli haiba phawba khangda khai tumen leikhi badoda sanan hanglak bani ngamba sadum tapna khomlakli dai aina sumain tawrina nangengona phatana khanbra khande aigi sigi wase nangna sawningni haire ke tawani ado ay lot ba ngamdre lot la sayang ba wani da phare nang sawaram bani pothar ay situm na batawrage ngamma na phone do kaklaga phamlam badaki long hip laga
ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯈꯔ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩ꯫ ꯆꯤꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯤ ꯁꯦꯡꯅ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯣꯛꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯗꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯁꯅꯥꯗ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯏꯐꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯇꯞꯅ ꯈꯟꯊꯔꯛꯄꯗ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯆꯠꯄꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯥꯅ ꯁꯜꯕꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯉꯝꯕ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯕꯨꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯏꯅꯐꯝꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯀꯅꯥꯗ ꯇꯥꯏꯅꯔꯨꯅꯤ, ꯃꯊꯟꯇ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯅ꯫ ꯉꯝꯕꯗꯨ ꯇꯥꯏꯅꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯏꯁꯧ ꯄꯪꯂꯥꯡꯗ ꯂꯥꯡꯖꯩ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯨꯗ ꯏꯁꯨ ꯁꯨꯒꯠꯇꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤ, "ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯁꯨꯒꯠꯂꯒ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯦ? ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯏꯗꯨꯕꯣ?" "ꯌꯥꯝ ꯁꯨꯒꯠꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯏꯗꯣ." ꯏꯁꯧ ꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯂꯦꯟꯊꯣꯏꯁꯨ ꯄꯩꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ, "ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯦ? ꯆꯨꯝꯅ ꯍꯪꯕꯒꯁꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯩꯅꯣ? ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯗꯅ ꯍꯩꯅꯗꯦꯀꯣ." "ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃ, ꯏꯃꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯤꯠꯂꯤ, ꯌꯥꯝ ꯍꯧꯔꯛꯀꯅꯨ." "ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯩ ꯃꯁꯤꯕꯣ?" "ꯀꯔꯤꯅꯦꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ?" ꯋꯥꯉꯝꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯆꯪꯉꯒꯦ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯧꯔꯒ ꯂꯦꯟꯊꯣꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯉꯝꯕꯗꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯝꯕꯗꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ "ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ, ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯁꯨ ꯐꯖꯩ, ꯃꯍꯩ ꯍꯥꯏꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯗꯣ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤꯔꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒꯦꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒ." ꯃꯅꯤꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯉꯝꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯗꯨꯅ, "ꯀꯩꯅꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯝꯆꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯟꯗꯣꯏꯔꯣ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤꯔꯣ?" ꯂꯦꯟꯊꯣꯏꯗꯨ ꯁꯥꯎꯒꯠꯇꯨꯅ, "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯆꯍꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯔꯤꯒꯦ? ꯅꯁꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯔꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅꯅꯦ, ꯑꯩ ꯅꯣꯏꯅ ꯊꯤꯕ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ?" "ꯏꯃꯥ, ꯑꯍꯩ ꯑꯄꯥ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏꯁꯤꯀꯣ." "ꯀꯔꯤꯗ ꯑꯍꯩ ꯑꯄꯥ ꯁꯥꯕꯅꯣ? ꯑꯐꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯛꯇꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯥꯕ ꯋꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ?" ꯉꯝꯕꯗꯨ ꯈꯔꯒ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯔꯒ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯛ ꯀꯛ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯠꯅꯕ ꯍꯧꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ, "ꯄꯥꯎ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯒ ꯊꯥꯖꯈ꯭ꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯉꯒ꯫ ꯄꯥꯎꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩ ꯊꯤꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯃꯅꯤꯗꯤ ꯅꯣꯛꯂꯛꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯦꯟꯊꯣꯏꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯩꯔꯛꯂꯤ, "ꯍꯩ, ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥ, ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯗ ꯊꯑꯣꯏ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨꯅꯦ." "ꯏꯃꯥ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯌꯥꯅꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯧꯔꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯀꯥꯏꯁꯦ ꯆꯠꯅꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯖꯨꯒꯇꯨꯗ ꯆꯠꯅꯔꯝꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯁꯦ ꯆꯥꯛꯊꯦꯛꯅꯈꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯒꯅꯤ ꯂꯧꯅꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯅꯦ, ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯊꯤꯕꯤꯔꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯇꯥꯏꯅ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯣ ꯑꯍꯜ ꯃꯁꯦꯟ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯔꯤꯕ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯁꯤꯠꯇꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯥꯛꯊꯦꯛꯍꯟꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒꯁꯦ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯆꯥꯛꯊꯦꯛꯏꯉꯩꯁꯤꯗ ꯈꯠꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯍꯧꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯍꯩ, ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯒꯦꯗꯤ ꯈꯟꯗꯦꯅꯦ, ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯪꯉꯕꯗꯧꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯑꯩ ꯇꯞ ꯇꯞꯅ ꯁꯧꯒꯠꯂꯛꯑꯅꯤꯀꯣ." ꯂꯦꯟꯊꯣꯏꯗꯨ ꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ, "ꯁꯧꯒꯠꯄꯤꯔꯛꯑꯅꯨ ꯑꯩ ꯅꯥꯛꯇꯒ꯫ ꯆꯠꯂꯣ, ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯆꯥꯛꯊꯦꯛꯍꯟꯕꯤꯗꯨꯒꯅꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯧꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ." "ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯔꯣꯏ, ꯑꯩꯗꯤ ꯐꯝꯈꯤꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯐꯝꯃꯤꯉꯩꯅꯦ ꯃꯤꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯁꯠꯂꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯆꯥꯛꯊꯦꯛꯑꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧ ꯇꯥꯕꯅꯤꯅꯦ." ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯉꯝꯕꯗꯣ ꯄꯤꯁꯨꯝꯒ ꯑꯔꯩꯕ ꯃꯈꯩ ꯁꯨꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ, "ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯏꯃꯥ, ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏꯌꯦꯅ ꯄꯪꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯠꯀꯦꯒ ꯈꯜꯂꯗꯤꯅꯦ ꯃꯥ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ." ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯟꯈꯟ ꯈꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯉꯝꯕꯗꯣ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯂꯦꯟꯊꯣꯏꯗ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯅ ꯏꯇꯞ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ, "ꯅꯆꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅꯅꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯟꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟ ꯉꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯆꯥꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ꯫ ꯇꯥꯏꯃꯤꯡꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗꯕꯒꯤꯅꯤ ꯅꯆꯥꯁꯤꯅ ꯈꯨꯃꯝꯃꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ." ꯂꯦꯟꯊꯣꯏꯗ ꯃꯆꯥꯅ ꯉꯝꯂꯞ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯗ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯇꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ,
Simayamse, makoy babong nane, na chasaluna daw wahenman badagi, to ibang hagtani. Namada na dyan kung gano haydana, jay bagim hodane, ay ngonda thokon sendo na ngang birisin na sakini. Hayang na mawa tong bilaan ga, makoy babong ga, na chano pa tong bagane, ama charao, ay na chano pa hanga jagi. Hayma, sino pisidi, mabugyang patabajani ne. Maja singse, punsin na bahot na gata hayraga, manoy noon kalaga, tokay tahan daw rin eh. Ningthouja man hayro ba wa khuding mak pu tharak paduda suktok duna hogat kri aduga chakhom gi thabak inkhang do loishin limbi mamong nupi managda jangdona matengoina pangsin kri somda nangam bado ngarang phone thamki budagi good morning haiba phawba message tharak ta baduda sanado mathai inung nungai tana wakhal duda mawon khalli bani ngahan makai de phone mak torok drabaso message amadi dum tharak bani aduga ngasidi tumin laikri Manom jado jatkadabaso oibaga maso phone tawwa matam phangdri ayok pungma balram tarak padwai duda mabung manam magaloinana leimado airport fawba telloi leima thamnam laga airport tagi thorakbada sanana singthagi de leihoge haibadagi singthagi mayumda sanawa thamnam laga mimiga yohen gadi hankre sanana singthada nasigi ngamba paw phorukti haidana tamli Ngarang mana wari liru badagi game hairak drai baduda singthana magi mot phungdok tuna hairakli adoi wari do taragane mamai leithoke khaldadi yare leithokrasano nang thajaba ngamdaba miduga adum loinaraga kaidodeno mana nang thajaradine adum hana dawna paw phorkani ado mana dumin leido ma wakhalama khalamgani yeng kai hairake habado mana hairakdine nangna game hairuno ko mana ise kai khali jano As kashu henjina khalunu ba bredenda de kem harakta ba mali mana de ga wari sabada kem harakti nang maga de phajana paw dum phawna bana dra phawna yi ma bude ado ainu pase pakna thajaw ya de da wari bude dum sanai haibone thajaba de hekta ngamak da ba matanga ma hekta yawai ba singthage wa du taraga sanana wakal ituk tuk thana dumin le singthana makha tar dan hairakle noi gi de adom bade pakna tawramoine ngahan khaide Thazadaba jungnaba adombadodi noinindi pakna lainaram dawmande handaki sinatana akhoi dine yamna interest leiba mu manhani irai lai thokpa mu manhani laithokro hairasane no nganbaga mana mu hekte hanjilakba mida moin hekta tawadana pakhalon khangbaga pakna ngam banateda kato karaniyam tawi haidana adum tawrodana haisane tawroiba serious ka roibing tasila angane advice ka sinane piba hairiba ai kok yang ngawi jani ko masinu pasaloina base Sanage nungai dabado maso share tawge haidana tawbani adubo mageso jamamna bakhara leiriba doina puthokduna wari sakre sanaso singthana leiriba wari do taraga wakhalda khalli man hairiba do ngambasu tawi hawjuksu paw phawraktribani haidana tawribasi tumin leikini haiba hekta ngamba natte haina wakal khallingai phone do ring khinglakli yengobada ngambage oirammi singthasu mangaktu thangjindu ne yinglakli Ngambage urambaduda phamlambadagi hawgaladuna wari sanaramo ai chalologe wado hairamlaga thokre sanasu koldo oklaga nakong manakta thangjinbada asomdagi ngambana kesu tawdaba maongda hana go adum kaurakli sana ngasai makai ifun fungatuna leirobado ngambana magi mabeng kaurakpadu taraga khangyang hekyang thokpoining aduga pokning sunung sihalli kapning maphawre Mamit anido ira haurakli mana kumlak drabadoda asomdagi hanglakli Gudawrga sanana kapang tawduna bendana chirakli Kasai de kem hairakti do kaino ha call tawrak so message am phawdi thartaba aina ngarang nangon haikibadugi dangnai se haina drabana ai wakhal kem khali khangaba nasi noindom jado airport ta thinmagi kaigi thabak mayam chilamgani da ai tapna nang yum ga yawra amani haiba kanduda paw phawragi na tawrambani nang kaidawbagi wakhal mayam khandoino aina nangona serana na lana khanba kem leite ko kapkan ahan banangna kapata mase ai kaino tawfam ma khangde waga haifam amta khangde ba inakta leidana kolaga thimini sunate labna leiraga nangna tawrido ai gyan mena ma imang mangi ba yare wagam ta hairan wa ingonda kainare se haro do dia nangi se ai mirai rage khallaba nangi do ba
Ngamagi laknaba maongda hairagba wadu taraga somda sanado machin paithokduna sugallaga tariba mapido makhutuna phatnan thokli.